Pau Pathen. Ka pu John in Jordan vadung amanchah banga tuna hiche twikul in mangcha ding kahi. Lungset tah a Jordan vadung phatthei naboh bangin, tunin hiche mun le hiche twi jong hi kachate ni a dingin phatthei in boh in tin Pakai Jesu Christa min a katao ahi. Amen. Tabang tap in dap le ta. Nai pha, nai pha, nai. Neilam Khongsai. Itobang nikho jongle Jesu Christa hi Pathen ahi tia tahsan a pang ding jong na. Tuni twilut hi Jesu Christa tahsan phondohna dinga twilut kahi tin anopna na. Anopna dungjuiya, Neilam, nangma hi eima pastor nu le tuni nikho nisim khat alha khat Pakai kum 2020 hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina tia baptize kachai sa tai. Vanneining Khongsai. Vanneining, Jesu Christa hi Pathen ti natahsan a chu na. Tuna twilut hi Jesu Christa tahsan phondohna a twilut hi nanopna chu na. Nahinkho a nopna dan hi jongle Jesu Christa bou hi Pathen a nei a, nahinkho lhung keiya ama tahsan a hinkho man ding nanopna chu na. Nanopna dungjuiya Vanneining, nangma hi keima Pakai lhacha Pastor Lungkholet in hiche twikul a hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina tia baptize kachai sa tai. Maybe la sat sa dap tu. Hey. Jona ichan uva Pa Pathen thangvah in hen lang. Tuni ho jouse ikipa bang uva chate ni jal a hi vana vantil ho le Pakai Pa kipah ding ahi. Hijeh chun tuni a pat in chate ni Pa, Chapa, chule Lhagao Theng Pathen chun ahinkho lhung kei lhon a angsunga kipah jing tahen. Hichun tun houbung chairman pan taona khat hin nei lang. Tuni tui jong ti. Taona le. Pakai Lhagao Theng, tuihui kachan nauva, tuna jong Pathen, nalhacha pu mangcha a, tuna chate ni. Pu hing pu tonsot hin nangman hi tahsan a jal a, kapu John in, nangma min a tia, baptize chan ma tuna jong Pathen. Hiche limso jui nalai jal a chate hinkho deitei jal a namin loupi thangvah ahi. Amen. Tuni kum 2020 nikho masapen na Pakai Pathen. Nangma a kona nikho pha neipeh nau toh kilhon a, tuna hiche chate ni chunga namin loupi phondohna phat ho John neichan jal un Pakai Pathen. Nangma kahin thangvah nahi. Ijakai kamau kho nangma loupi hilou ding katia. Tuni kapha loupi tah neibohsah na namin loupi hin thangvah. Ijakai kamau kho eipui kit ding ngaicha. Nalhacha pu namanchah a kipa thu seiya. John neichan nau chu namin loupi hin thangvah, hiche thangvah phat chonse le thina kanam laitah sesan le lungang lhon pa. Pakai Jesu Christa mina kahung taodoh ahi. Amen. Khat bila kilau te hung ru. Bon ba. Bon lo bai tang. Bon pa hung bai bot ta te mo te. Ni ba ya wo. Ready.